Июль чылларда пастап ла мындағ тоғыстар пар, тігі ниме иткен. Пу ікі паза, пу Хлебниковтың тоғызы, 78 чылда. А пу ікі портрет, пу Иоселевич сыйлап пирген, хаҷанох тоғынчаң мында пастағы портреттер. Тадар ипчілернің вообще пастағы портреттер пу. И ниме, тың даа чахсы пазылбаан, но ол туста хайди піс чуртаҷаңмыс. Тігі ниме, автобуста парчатса, тігі тадар тілінең пір-пірігізінең чоохтасчатса, тіҷеңнер, ноға сірер чоохтасчазар тадар тілінең. Постоянно фильтры, постоянно запреты полҷаң за. И ол туста даже портреттерде кӧрінче, тігі читіре иділбеен кӧмес, кізінің омазын чахсы, мындағ пілдістіг нимес иді хоостаҷаңнар за. А, мында сурыбызарға чарир, кӧріңер, пу хоостаҷызы, мин кӧрчем, я, пір детальларын прай алза. Аха. Мында тігі мин ниме, пу тігі ӱлгер сала ікінҷілече. Я, я, вот, я. Анзы, потому что ол уже, я, а пу орган прай ол киртіндіре. Киртіндіре, я. Мин сағынғам, ну, тадар кізі хоостаан, ну, хаҷан ниме. Чох, чох, тадар нимес, Вера Солдатова. Ну, ну. Ну, піди кӧргенде, мин мыны кӧрчем, пу чапсых, пу чапсых, киртіндіре прай, и прай детальлар прай толдыразын, толдыразын, аха, я, толдыразын. И мынзы даа пу хандар хоос, мин кӧрчем, пу. Тігі пу Хлебниковтың, я, тігі чабан, 78 чылда ол туста, ол вообще мағат портретист полҷаң. Тадар кізі нимес, я, но тадар оңдайын піди, оңдайын, я, тут полғаннар. Портреттерде. Ну, а мында пу фуфайказы піди хынығ. Ну, я, фуфайка, пу, я, піди ниме чізе. Ну, мында, конечно, прорисовказы мындағ, ниме арах, я. А, ниме, ну, те сырай, сырай, ну, я, пасчатхан. Пу план, я, нимелері, прай анда нимелер, ну, вот. А пу тігі Аграфенаның тоғыстары, натюрморттар. Анда даже кӧрінче, хайди ол орнаменттең тоғынча. Те особенно тігі тоғызында. И анда кӧмес ле хайдағ-да нимелер ещё читіре нимес. А пӱӱнгі тоғыстарда кӧрзең, пу Виталий, кемнің, Кызласовтың тоғыстарында погон нимелер, пу тігі ниме, праттар, ну, мынзы тасханнар. Авангард, наверное, я, хоостар, авангардный, я, конечно, конечно. Аның Сагалаковтың тоғыстары. Я, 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 я. Сагалаковтың. Я, я, я. Мин оларды идӧк ӧнетін пеер турғыс салғам, тігі кізілер кӧрзіннер хайдағ туста, а этикетка полза, анда прай пас парған, хаҷан иділген тоғыс. А мынзында вот сірер этнографияны, ну, нимезін кӧрчезер, атты ба? Этнография, ну, мында кізінің чуртазы, вот, аның тоғыстарында, я. Прай пу тадарларның тархыны прай піди кір парған. Прай. Сірер кізінің сағыстаң оңдайын мында, я, ниме итчезер. Не то, что ол хоостағы детальларны, а кізінің кӧрізін, я. Кӧрізі, хоосчының кӧрізі. А мына пу тігі Черепановтың тоғызы, хайдағ тың мағат, хандыра тоғыс. Прямо тігі пу кӧрчем, фактуразы прай, я, чахсы, Нижний Тӧӧде пазылған тоғыс. А мында хахпастығ, хахпастығ тура, я, прай. Хахпастығ тура, я. Тадар ибҷектер, и прай, я, прямо вот мындағ, тігі ӧӧнінде этнография. А мында кӧр, кӧр, мында мелейлер хоостары. Иле, иделе ниме, кӧмес ле пазылған, я. Ещё читіре иділбеен. А кӧріңер дее, пу нимені чізе, мындағ кувшиннарны мин тадарлардаң кӧрбеҷең полғам. Пу хайдағ-да Ортын Азиядағы, пу стиль. Средняя Азиядағы кувшиннар, я. Пу кувшиннар-то вообще, знаешь, для чего они вообще созданы? Для того, чтобы у мусульман мындағ кувшиннардаң подмываются. Ну вот, аны мин искем, я. Но пу пістің мындағы тадар деталь нимес пу. Ну, конечно, нет. Я, конечно, нет. А пу натюрморт ол хайдаң пеер кір парған? Ну, вот алай аны хоосчы позы кир салған. Кир салған, андағ нимелер пар ведь, пар. Я. Пар. Ну, мин кӧрбеем пістің тадарлардаң. Тігі, кем, Бутанаевтың тоғызының анда ниме, аның ипчізінің Ирина Исаевна турча, и хыринда мындағ ниме. Я? Я. А алай тему, тігі ниме, тему шаманизма кӧріңер. Слышь, тігі тему шаманизма освети, пожалуйста. Я. Тігі кӧр, Топоевтің «Проводы шамана». Я. Топоевтің «Проводы шамана» кӧріңер. Ам ол туста хайди кӧзітчеңнер шаманнарны. Хандыра тоғыс пу, этюд, читіре иділбеен тоғыс. Вот прай характерлер пар. Прай, нинҷе кізі мында пар, прайзының омазы прямо, піди прайзын кӧзітче чахсы хайда-хайдар. Вот шаман ол туста, ол нинҷе чыл, тігі 60 чылларда пасхан пу тоғыс. А кем аны хоостаан? Андрей Топоев. Ага. А ол туста хайди, тігі хамнарны ниме салбаҷаңнар. Я. Хорыхчаңнар. Хорыхчаңнар, ниме салбаҷаңнар. А мында Ултургашевтің хоостарында тігі пу хамнар хоостары саңай пасха. Ну, мынзы уже пӱӱнгі, я, пӱӱнгі авангард, хайди дее, хайди дее сағынчам, Александр Доможаковтың хоостары арса тунуғат, мин иди сағынчам, хайди дее пӱткен хоостар. Андағ даа олар, ну, пілбинчем. Вот, пу кемнің, Ултургашевтің тоғыстары. Алай тігі ӧӧнінде пу тоғыстар. Пу перевоплощение шамана, пу мында, особенно мына пу тоғыс. Хайдағ, вот, шаманның. Хайди, вот, хамны хайди кӧзітче. Мынзы кізіліс пу Виктордың, пу Виталийдің. Виталийдің хоостары прай. Пу алай, пу танец шамана, тігі танец шамана. Саңай пасха, пасха, пасха оңдайдаң кӧзіділче прай. Пӱӱнгі кӱннің, иди, оңдайынаң. Анаң ары нинҷе ниме ит парча. Пурунғы тексті ит салғаннар, а тоғыстарны прай хабысханнар. Мында аның саңай оңдай, пасха оңдайдаң тоғынчалар сағам пу. Пурунғы мындағ ойнаҷахтарның аразында, я, ойнаҷахтарның аразында ниме полҷаң? Піди ойнаҷаңнар палалар. Тігі ниме, пу маллар, кізілер, кізіҷектер, ниме, тігі саринаң, тігі саринаң оды, мына пу. Оды, я, кізіҷектер, не, пу хазыхтар, кізіҷектер, ат, мал, пасха, палалар, мындағ нимелер, пу истен тирі, ӱнді, кем, Сергей Чирков сыйлап пирген. Но пу музейзер парыбызар, прай Казановкадағы музейзер, аның соонаң прай ызыбызар. А пу ойнаҷахтар прай піди хазыхтар, пу кискен хазыхтар? Кискен хазыхтар. Ол нағылы хазыхтарны іди ойнаҷаңнар, а хайдаң ойнаҷахтар алып аларлар палалар. Іди ойнаҷаңнар. Прай ниме. Мындағ хазыхтар пасха-пасха оңдайнаң полча, мында алғыр. А пу тігі нимелер тоже хазыхтар, но кӧмес пасхарах хазыхтар. А пулары кізіҷектер полҷаң оларға. Вот, а аның тігі ниме пу тӱӱрі, пурунғы нименің, пурунғы хоосты прай хобырып алған, ӧӧнінде прай. А паза кемнің, Эльвира Тудоякованың тоғыстарының аразында мына пу ікі пағо, иң тадар пағоларның аразында. Мына пу пағода кізіҷек. Кізіҷек хоозы, кізі хоозы. Пу мелейлердің хоостары, пу Кунсткамерада кӧзіділген хоостар. Пу ир кізінің хоозы, ир кізінің хоостары, кӧр хайдағ нимелер, ниме, пасха оңдайнаң хоосталча ипчі кізілердің хоостарының аразында орнамент чізе. А шында тігі пу нимелер, хапчыхтар, хапчығастар, анда ідӧк пурунғы хоостарды хобырып, Эльвира Константиновна прай хоостарды, пу пағоларды, хоостарды ӧӧнінде прай сырдаң, сырлары прай андағ ох ползын. А мына пу тоғызҷах, аның тігі ӱгренҷізі иткен хызыҷах, нимелер мындағ пӱӱнгі кӱнде кисчең мындағ нимелер. Пу бисер мында. Ана мин, Ирина Кононовна, пу пағалардаң ары чоохтанғанда чізе. Я. Мин арса кӧрбеен дее полғам, пілбинчем, но чорбаам. Саңай ла пого кӧзіди пістің тадарларның полғанын ма, чох па? Хайди-да саңай ла поголар ниме. Пого кӧп полбаҷаң ол. Пір отта пір-ікі пағоо полҷаң, алай пір ле пағоо полҷаң. Аны ипчі кізілер, пу тігі нимелер кисчең, худа парчатса, олар пір ле кізі кисчең аны. Мин чоохтапчам, пӱӱнгі туста итчеткен кізілернің, пу устарның, вот оларның тоғыстарының мындағ кӧзідіг. Мындағ, андағ кӧзідіг. Прай кӧзідіг дее сағам толдыра, а пірдее, пірдее. Чыындыра же, чыып, хайди-да, 30-ча, 20-че кізінің пу чайаачыларын чыып алып, андағ тоғыс ещё тігі кӧзідіг полбаан, че, ниме, пу пістің ипчілер прайзы, ноға-да хоста прайзы пағоо ит, прайзы пағооны прайзына кизіртчелер. Мин сағынғанда, ол орта нимес пірдее. Ну, вот, я, аннаңар даа, ниме, пӱӱнгі туста піс уже кӧп нимені піліглебинчебіс. Піліглебинчебіс. Я. А пілбин, анаң хайди-да пос туңдайынҷа, ну, ниме-де сағын, хайди-да ит полчабыс, или, ну, ниме-де кӱстенчебіс, хайди-да сырбалдар поларға, хайди-да наа образтар, наа піліністер, ана тахнай полча, ол хоостар хайди пілдірілчелер пӱӱнгі кізінің мизінде. Ол наа кибір хайди-да уза салча, ол, ну, кибір нимедір, ол піди сыбыра хатап тудылчатхан ниме нимес, ол хайди-да уза салча. Андағ. Тігі аннаңар мин сағынчам, андағ кӧзідіг полза, хынығ ох поларҷых. Мин сағынчам, анда ол же ӧңнердең кӧрзе, там сірер чоохтапчазар, пу кізі чізе. А мин сағынчам, а хайди пу кізі чіли пілдірілче, вот. Хайди пілдірілче, кӧрінминче бе? Мағаа кӧрінминче кізі. Тігі пазы кӧрінминче. Пазы, холлары. Мин мына мӱстіг малға тӧӧй кӧрчем. Мӱстіг малға тӧӧй ох. Вот кізі пасха-пасха кӧрче. Аннаңар хынығ зе пу таңмалар чізе, ну, символлар тіпчелер, аны орыстап чізе. Хайди полған на кізі позының таңмазын, позының таңмазын, я. Сағынча, я, хайди оларны пілдіртіп поларға сағынча. Конечно, андағ. Андағ. Мында прай пасха-пасха техниказын кӧзітче Эльвира Константиновна. Прай пасха оңдайлардаң. Вот, ол нимелерді вот аннаңар даа пу, вот пістің, я, вот мин санағанда пу пағооны тікчеткен искусство пағоо орыстап тізе, піс анда, ну, мин сағынчам, может, арса, ну, мин читіре пілбинчем, вот, ну, пағооны сағам вот туста, я, пағооны ноға-да прайзы идерге кӱстенче, а кӧбізінің пірдее, хайди тіҷеңнер, пістің аалда ӱді читпинче. Ну, піліс читпинче полар, хайди-да кибір оңдайы читпинче полар. Хайди-да мындағ общий ла нимелер, ниме салчалар, либо андар ла ниме сух, а кӧбізінде. Аның историязы пасха, пасха ба, уғаа ниме аллығ ниме за. Анда олар пасха-пасха формалығ полҷаңнар. Тігі хоостарзар паралар, тедігі. Ол кем, Серебряковтың хоостары. Ол 70 туста, 70 чылларда иткен тоғыстар пу. Тігі кувшин, мында тоже тігі, ол уғаа мағат тоғынҷаң, тігі нимедең. Ағастаң, ағас тігі ӧстіп. Пістің тігі нимеде, пістің фондтарда аның андағ тоғыстары, яблах, тігі мискелер, вот анда прямо айдағ мағат тоғыстар прай апарыбысханнар. Прай 15 иң чахсы тоғыстарны пирібістер. Позы меге пірдее чоохтабин. А мынзы пу ниме, пурунғы тігі андағ нимелер, скелеттер чізе. Хуу пастар. Хуу пастар, я, хуу пастар. А мында піди ӧскелер, я, хой паза них хуу пастары. Че, алғыс ползын. Че.